Ho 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 ho. Aku hantu. Ku doain ayam kamu nggak bisa hamil. Baru kapok. Ho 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 ho. Kalau hamil malah aku repot cari bidannya. Alhamdulillah. Oh, sebelah sana standarnya. Oh, itu. Ada target nih. Lagi ngapain ya? Oh no. Halo? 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 Dari sini aja. Ketahuan di sini, cari yang aman. Eh, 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 Kok suaranya aneh ya? Kayak suara ayam betina yang jomblo yang lagi cari pasangan gitu. Ho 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 ho. Aku hantu. Ada pula hantu yang siang gini. Ah, aneh-aneh aja. Jangan suka mengejek hantu. Ku doain ayam kamu nggak bisa hamil. Baru kapok. Ho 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 ho. Nggak masalah kalau ayam nggak hamil. Kalau hamil malah aku repot cari bidannya. Hantu yang bener itu tinggalnya di tempat gelap, bukan di sawitan seperti ini. Bisa sih di pohon sawit, tapi harus dikasih lampu penggelap gitu, atau dikasih atap biar kesan gelap, biar kayak angker-angker. Hantu kok tempat kayak gini. Ho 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 ho. Au au. Itu hantu zaman dulu. Harus gelap-gelapan. Sekarang semenjak zaman daring jadwal, aku berubah menjadi siang. Itu pun jam 9 sampai jam 15 waktu Indonesia bagian hantu. Oh, oh, oh. Untuk pemberitahuan, siang jam 11 sampai dengan jam 3 istirahat. Untuk sementara malam tutup ya. Oh, oh, oh.
kayak jam kantor aja. Jadwalnya aneh lagi. Katanya buka jam 9 sampai jam 15. Tapi jam 11 sampai jam 3 sore itu kan jam 15. Kok istirahat? Aneh. Bilang aja kalau sore tutup gitu. Kayaknya kamu nih hantu kurang motivasi ya. Kerja cuman berapa tuh? 2 jam. Apa itu? Ngomong-ngomong, kenapa kamu nggak takut? Kamu seharusnya takut. Biasanya manusia takut sama hantu seperti aku. Oh iya, aku tadi lupa takut ya. Takut ah. Takut. Ya gitu. Nggak percuma aku jadi hantu. Kok mencurigakan ya? Hantu kok nggak tahu aku pura-pura takut. Oke, pembantu. Kalau memang engkau hantu sakti, aku mau tes kesaktianmu. Oke, silahkan tes. Tapi jangan panggil aku Om ya. Aku masih jomblo. Panggil saja Bro. Hantu gaul. Oke, Pak Bro hantu. Aku masih muda. Jangan panggil Pak. Panggil saja Mas Bro. Oke Om hantu. Mas Bro hantu. Kalau memang kamu sakti, tebak namaku siapa? Gampang. Namamu Ono. Ya, Bapak Ono. Tahu dia namaku. Oke, satu lagi. Kamu pasti nggak tahu. Kamu kan apa? Jago kandang seperti katak dalam tempurung gitulah. Sekarang kalau kamu tahu apa makanan kesukaanku? Gampang. Kimpil pingit. Makanan kesukaan Bapak Ono, singkong bakar. Hah? Tahu juga. Boleh. Mas Bruhan tuh, kuakui kau memang sakti. Tapi sayang, kalau tujuanmu menemuiku supaya aku takluk kepadamu dan supaya aku minta tolong kepadamu dengan imbalan semacam sesajen, bunga-bungaan dan sejenisnya, maaf, engkau salah alamat. Salah. Jangan khawatir. Aku sekarang sudah mengikuti perkembangan zaman. Gak suka sama wewangian atau bunga. Tapi kalau bunga aglonema, gelombang cinta, keladi-keladian, mawar dan pot masih suka. Tapi kalau yang lebih saya butuhkan sekarang, ya seperti paket data, sinyal bagus, PLN nggak sering mati, itulah. Kadang-kadang kalau ada ayam geprek, bakso beranak, atau pecel lele boleh juga. Tapi mengapa Pak Ono bilang salah alamat? Karena tanpa kehendak dan seizin Allah Subhanahu wa Ta'ala, makhluk seperti engkau tidak bisa memberikan manfaat ataupun mudarat sedikit pun kepada manusia. Kalau aku meyakini
bahwasannya makhluk seperti engkau bisa mencelakakan dan memberi mudarat kepadaku. Dalam agamaku itu namanya musyrik, dan musyrik itu tidak diampuni jika saya meninggal belum bertobat. Jadi jangan engkau mengajak manusia untuk musyrik. Ngerti kamu, Mas Bruhan? Gak ada takut-takutnya. Tapi nggak apa-apa. Mas Bruhan, setahu saya, golongan hantu seperti engkau, baik yang lokal maupun yang impor, itu biasanya dari golongan jin. Sebenarnya, kalau dalam keadaan gelap, mungkin aku takut. Tapi, kalaupun aku takut, aku nggak lari. Mengapa? Oh. Karena hantu semacam engkau itu takut kalau diru'yah. Memang kalau hantu lain memang takut. Tapi kalau Pak Ono mau coba, silahkan saja diruqyah. Oh. Kau ambil air dulu. Untuk apa? Oh. Aku lagi nggak haus. Oh. Untuk menyiram engkau setelah airnya kubacakan ruqyah. Wah, bahaya. Kalau pohonnya disiram, bisa rusak HP-ku. Gimana ya? Oke, aku takut diruqyah. Sekarang aku gak akan menakut-nakuti orang lagi. Oh. Kuok. Tapi kalau lain kali engkau, Mas Bruhantu, menyesatkan manusia, tidak kumaafkan engkau. Aku sarankan engkau menjadi jin muslim yang baik. Bukankah diciptakan jin dan manusia oleh Allah adalah untuk beribadah kepadanya? Aman. Pantun Pak Ono. Oh. Oh pula dia, aku bisa pantun. Boleh. Oke, saya pantun, Mas Bruhan. Danau Sipin banyak ikannya. Tempat orang kota bermain sampan. Kalau kita yakin dengan ketetapannya, niscaya upaya kita mengalir tanpa beban. Nah, sekarang giliran Mas Bruhantu, sang hantu kesiangan. Silakan. Danau Sipin banyak kerambah ikannya. Sekarang jadi tempat wisata. Kalau orang sudah bagus tauhidnya, baik pun hantu lama ataupun hantu milenial, gak dapat apa-apa. Hantunya ketahuan. Pak Ono di sini sudah. Di sini tinggal ngebuk. Makanan kesukaanku. Hujan. Danau Sipin banyak ikannya. Salah. Bawa lah motornya, berarti lewat ke bawah sini nak. Dek. Enggak, lewat be ya. Cahaya dari mana, Dek? Pas sisanya. Pas. Nah, itu banyak out. Cuman sini ini kurang bagus untuk itunya.